Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya dengan Manin Asli, anak Betawi Aseli katanya, bukan kata orang, katanya saya mah. Nah, buat hari ini sih saya lagi libur off, menyempetin waktu buat menghibur diri juga ya, bareng teman-teman asik, teman-teman dan katanya kalau teman-teman emplen-emplen ya, emplen-emplen katanya, emplen-emplen ya, kalau orang sono ngomong bilang gitu, emplen-emplen ya. Hari ini kita pengen bantai-bantai langit, bantai-bantai langit, bantai-bantai main layangan ya. Kita lihat ya, joki layangan tuh dengan siapa bang? Dengan siapa namanya bang? Dengan Lutfi. Oh, namanya Lutfi nih bang. Main layangan sejak kapan bang? Oh, oh berarti abang lahirnya di Betot ya bang? Oh, dari kecil sih main layangan kayaknya. Oh gitu. Emang selek apa sih bang? Dijelasin dong, ya biar pada ngerti. Selek apa sih bang? Selek? Selek. Selek itu jadi kalau emang namanya kita diiban gitu. Oh gitu, terus? Diban, dibabat, di bawah. Oh, namanya itu selek bang? Kagak. Oh, mulur. Oh begitu bang namanya. Oh gitu. Kita lihat nih bang. Anginnya kemana bang? Oh, ke depan bang. Gitu. Siap-siap. Oh, nenek bisa kempot juga bang? Oke, kita lihat bung. Ini namanya Bang Lutfi ya. Kalau orang emang kalau biasanya kalau joki layangan sekali main berapa bang? Biasanya tergantung tiket bang. Oh tiketnya gitu. Emang setiap gitu berapa bang pendaftaran biasa layangan? Ya ada yang gocap, hadiahnya? Hadiahnya dapat seragam biasa. Oh gitu. Sama duit dah. Duit berapa bang? Duit mah tergantung yang main. Oh gitu. Kalau misalnya hadiahnya 750, abang kebagian berapa bang? Ya kira-kira saya mah kebagian sekitar 2,5 lah. Sekali main bang itu sampai habis? Ya sekali main. Wah, jokinya mahal juga bang. Ya dah. Ente mah gelasannya pakai apaan emang gelasannya? Cap gajah nungging kayaknya ini. Cap gajah nungging. Dah, iya. Cap gajah nungging deh. Nah, ini saudara Kiki ya. Bang, cara bikinin dong bang, gimana bang cara tutorial bikin kalitama bang? Udah bikin bang. Hah? Udah bikin bang kalitamanya. Udah bikin kalitamanya bang. Abang nggak punya lahan ya, naikin didakan orang ya? Punya bang, punya kali bangun dulu. Jadi gini guys tuh, kita main layangan nggak punya lahan tuh, akhirnya kita naik didakan orang. Layangan gue lihat anjing. Goblok. Mana kita lihat, no dia Bang Gome lagi ngadu no, layangannya mentil bos. Nggak kelihatan begitu lihat tuh. Kelihatan guys. Oke. Kecil banget, nggak kelihatan. Banyak sih yang main tuh. Ya namanya kampung ya. Begini dah guys, kampung udah kayak kota sekarang, nggak kayak dulu. Dulu masih pada kebon. Enak main layangan juga. Sambil naik pohon capi bisa, naik pohon rambutan bisa. Sekarang boro-boro naik rumah genteng, genteng dikit-dikit genteng. Tuh, lucu deh. Oh, kena itu bang, kena bang. Ulur bang itu bang, kayaknya bang diulur bang. Ini gelasan ulur apa tarik bang? Oh, aduh, putuskan gua. Ya bang, lu joki abal-abal itu bang ya. Layangannya kayak nenek-nenek kempot bay. Ya, beli lagi bang, beli lagi bang. Kalau beli layangan di mana bang? Ya di Emon. Emon siapa bang? Emon. Ini siapa Emon? Emonyet. Buset, iya. Hah, abang ini ya. Ya udah. Saya mau juga mau main layangan ya. Ini dengan Bapak Manyun Asli. Yeah. Hai guys. Nih dia nih yang punya inian YouTuber. Dia lagi main nih, lagi mau ngadu nih. Saya nyoba-nyoba guys. Dulunya saya mah mainnya main ginian. Saya mainnya main motor-motor balap guys. Balap apaan? Main layangan motor balap. Balap apaan? Balapan bibir. Ya. Tak lagi ngadu nih guys, nyoba-nyoba. Saya mah dulu mah nggak pernah main yang namanya beginian ini, nggak bisa main tarik ulur namanya. Kalau bisa tarik ulur cinta saya bisa guys. Ngebucin ceritanya. Tarik ulur cinta saya bisa guys biasanya. Nih layangannya dia nih. Wes lagi ngadu Pak Kiki itu Pak Kiki. Pak Kiki. Au. Jangan ditiban, jangan sampai ditiban. Jus. Jangan mau ditiban, jangan mau ditiban. Kalah lu kalau ditiban. Karena itu, Li. Lepas tuh baru. Nah, lepas. Gede banget, Cuk. Ini aja, layangannya. Anuannya apanya yang kecil? Anuannya. Layangannya. Oh, iya layangannya. Yang itu dulu tuh, yang ini tuh. Atas bawah nah. Nah, tiban, Jut. Siapa ini? Oh, lu kena ntar dua-dua. Dibantu itu, Cuk. Tinggal dibantu doang itu, enak banget itu. Tuh. Diduain tadi selek lu. Oh, kena lu. Awas. Ya, putus nih. Putus nih, panjang. Woi, duain lu, Cuk. Kalau diduain sakit, Cok. Nih diduain. Oh, putus dia. Putus dia. Enggak. Oh, lu jangan diulur terus, Cuk. Putus lu. Kan gua kata sambungan nih. Kena juga. Putus. Lu ini diulur mulu. Ah, Bang, putus, Bang. Nggak bisa jadi joki, Bang. Ah, payah joki gua. Nyangkut. Itu kegesek gituan itu. Aduh langsung tuh samperin tuh. Ah, jauh masih jauh. Wah, oh, masih gelasan nih itu li, takut banget lu main. Dia nyangkut ini. Nih, joki kita yang satu. Pak Kiki. No, layangannya nungguin. Wah, kelihatan kecil banget. Terus tarik, Kit. Itu jadi miring ini. Nah, babat. Lalu kita lihat dulu permainannya Pak Kiki seperti apa. Masih panjang. Lu bulunya panjang banget kan? Lu ngaduin bawah aja dulu, Jut. Kok nggak, Jut? Kok dia nggak mau nyamperin? Masih babat lu. Hah. Kurang panjang. Oh, sulit terus, sulit. Kena itu, kena putus itu. Putus. Gila, joki gua, Lil. Pak Kiki sudah memenangkan 2 pertandingan. Iya. Guys, apes guys, kalah lagi guys. Kacau. Limbo ambo wujud. Tarik dulu, Jut. Tarik dulu itu. Panjangin dulu. Mana layangannya? Saya tidak kelihatan. Nih, lagi trouble, cuk. Kusut. Kusut, guys. Kusut, guys. Kayak hatinya lagi pada kusut. Kusut, guys. Belakang mau ninakin lagi nih, tumben. Orang belakang lemah-lemah, guys. Oh, ini, sini lagi.